Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Titakondwerera moyo wa Paulo, kutembenuka mtima kwa Paulo dzulo, lero mpingo watipatsanso oyera ena amene afuna atithandize kusinkhasinkha za moyo wathu. Lero tikuchita chaka cha TIMOTEO komanso TITO, Timothy and Titus, amene anali maepiskopi komanso amodzi mwa adindo oyambirira mu mpingo wathu. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yachiwiri ya Timoteo mutu wa 1 ndi 1 kulekeza 8. Titha kuwerenganso kalata ya Tito mutu woyamba ndi 1 kulekeza 5. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Martin Kaliati kuchokera ku St. John's Parish, Nsamba, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 96. Mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera mutu wa 10 ndime ya 1 kulekeza 9. Inuyo kuti mufike pamene muli, ineyo kuti ndifike pamene ndili, tonsefe kuti tifike pamene tili. Ndi chifukwa choti ena ake adatithandiza, ena ake adapereka nsembe, ena ake adadzikhuthula. Titha kuomba mkota motero ndi chaka ichi chimene tikukondwerera tsiku la lero oyera athu Timoteo komanso Tito. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Mawu oyamba. Ndine Paulo, mtumwi wa Khristu Yesu mwakufuna kwa Mulungu. Adandituma kuti ndilalike chilonjezo cha moyo umene uli mwa Khristu Yesu. Ndikulembera iwe Timoteo, mwana wanga wokondedwa. Mulungu Atate ndi Khristu Yesu Ambuye athu akukomere mtima, akuchitire chifundo ndi kukupatsa mtendere. Ndikuthokoza Mulungu amene ndimamtumikira ndi mtima wopanda kanthu kowutsutsa, monga momwe ankachitira makolo anga. Ndimamthokoza ndikamakukumbukira kosalekeza m'mapemphero anga usana ndi usiku. Ndikamakumbukira misozi yako, ndimafunitsitsa kukuona kuti ndikhale ndi chimwemwe chodzaza. Ndimakumbukira chikhulupiriro chako chosanyenga, chikhulupiriro chimenechi adayamba ndi agogo ako Aloisi kukhala nacho. Amayi ako a Eunice anali nachonso, ndipo tsopano sindikukayika konse kuti iwenso uli nacho. N'chifukwa chake ndikukukumbutsa kuti mphatso imene Mulungu adakupatsa pamene ndidakusanjika manja uyiyatsenso ngati moto. Paja mzimu amene Mulungu adatipatsa si mzimu wotipatsa mtima wa mantha ayi, koma mzimu wotipatsa mphamvu, chikondi ndi kudzigwira. Usachite manyazi tsono kuchitira umboni Ambuye athu. Usachitenso manyazi chifukwa cha ine amene ndili mndende chifukwa cha iye, koma umve nawo zowawa chifukwa cha uthenga wabwino ndi chithandizo cha mphamvu za Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 10 ndi 1 kulekeza 9.
Pa nthawi yomweyo Yesu adasankha anthu 72 nawatuma awiriawiri kuti atsogole kupita ku mudzi uliwonse ndi kumalo aliwonse kumene iye ankati apiteko. Adawawuza kuti zinthu nzambiri koma ntchito ngochepa. N'chifukwa chake pemphani mwini zinthu kuti atume antchito kukatuta zinthuzo. Pitani tsono, ndikukutumani ngati ana ankhosa pakati pa mimbulu. Musatenge chikwama cha ndalama, kapena thumba la paulendo, kapenanso nsapato zapadera ayi. Musayimenso kuti mupereke moni pa njira. Kunyumba kulikonse kumene mukalowe, mukayambe mwanena kuti mtendere ukhale m'nyumba muno. Ngati m'nyumbamo muli munthu ofuna mtendere, mtendere umene mwanenawo udzakhala pa iye. Koma ngati mulibe munthu ofuna mtendere, mtendere mwanenawo umabwerera kwa inu. Khalani ku nyumba yomweyo, mudye ndi kumwa zimene akupatsani, pakuti wantchito ngoyenera kulandira malipiro ake. Musakachoke kumene mwafikirako kukalowa nyumba zinayi. Mukalowa m'mudzi anthu nakulandirani, mudye zimene akukonzerani. Muchiritse anthu odwala amene ali m'mudzimo, ndipo mwauze kuti tsopano ufumu wa Mulungu wakufikirani. Uthenga wa Ambuye. Abale, monga ndanenera poyamba, lero mpingo mayi wathu Eklesia watipatsanso mwayi woti tisinkhesinkhe oyera awiri, Tito komanso Timoteo, kapena Timoteo ndi Tito, Timothy and Titus. Kungotchula mayina kokhako tisanayambe kuona za moyo wawo ndi phunziro kale kwa ife. Mulungu amafuna tizikhala anthu operekezana pa chikhulupiriro chathu ndi manena mobwerezabwereza. Timakamba za Paulo ndi Petro, Tito ndi Timoteo, Felicia ndi Perpetua amayendera limodzi. Inu ndine tipeze abwenzi oti tiziperekezana nawo ku moyo wauzimu, tizenda nawo ku chikhulupiriro. Timothy and Titus were Paul's companion on different missionary journeys. Timoteo dzina lake limatanthauza kuti iye amene amalemekeza Mulungu, ndipo amachokera mu mzinda nthawi imeneyo otchulidwa kuti Listra. Iyeyo anaphunzitsidwa nkhani ya chikhulupiriro ndi makolo ake, poyamba ndi amayi ake a Eunice komanso agogo ake grandmother a Loisi, ali pakansinkhu kakang'ono kwambiri. Zinali zosadabwitsa kuti pamene Paulo adakalalikira ku mzinda wa Listra mchaka cha 51 AD, anthu akumeneko ataona chikhulupiriro cha Timoteo, ataona kuzikhuthula kwa banja limeneli, anampanga recommend the young man Timothy kuti akhale bwenzi la Paulo pa ulendo wake ofalitsa uthenga wabwino. Nkutheka Paulo adafunsa kuti kodi kuno amene angandithandize kugwira ntchito yofalitsa uthenga wabwino ndani? Atayang'ana makhalidwe a chinyamata, atayang'ana khama, atayang'ana kukhwima mchikhulupiriro ngakhala nalo wachichepere, anthu anampanga recommend Timoteo kuti uyu ndoyenerera kuti mugwire naye ntchito. Timoteo pansinkhu achichepere anamtuma kuti akagwire ntchito ndi kupitiriza mpingo umene Paulo adakhazikitsa ku Efeso. Mutha kuona kuti chikhulupiriro chimene timagawana nawo ana pa tender age chitha kuthandizira ena kuti apate chipulumutso. Makolo, mukugwira ntchito yotani yogawana nawo ana anu chikhulupiriro chanu? Ife ansembe, kodi alipo amene mbuyo mwanga ndi kuwathandiza kuti azisirira za unsembezo? Akakhala Tito, Titus, Paulo amangomutchula kuti my true son. Izi timazipeza tikawerenga nkalata yake yoyamba, nkalata yake hii ya Tito mutu wa 1 ndi meya 4. Anali munthu amene amantuma ku ntchito zikulu zolemetsa. He was a man of tougher assignments. Kulikonse kumene kumapezeka kuti kuli vuto, kapena kuli nkhani yoti akambirane, kapena an issue to be sorted, Paulo amantumiza Timoteo kuti apite kumeneko, akaphunzitse zoona, akabweretse chikhulupiriro chenicheni, akabweretse umodzi, bata, sanity. He was ordained as a bishop at Crete, ndipo anamwalira ali ndi zaka 94. Paulo akamalemba kwa iye nkhani yayikulu adalemba za qualities of good leadership, kuti kodi atsogoleri eni angakhale otani. N'chifukwa tikatenga
nkhani ya zisankho zimene zichitike chaka chino mu mpingo, timapanganso lifa kwambiri kuti mtsogoleri akhale otani ku zimene Paulo adamulangiza Timoteyo, makamaka Tito. Kuchokera mmoyo wawo tikuphunzira zotani kupatula zimene ndanena kale. Poyambirira Paulo akutiphunzitsa kuti nkofunika ndipo nkoyenera chichewa icho cha eklesia kuti tiziphunzitsa alowa m'malo a ntchito athu. True leadership, ngati udindo wathu tikugwira ntchito moyenerera, tisangoyikumbatira ntchito yokuti ikhale ya ife eni iyayi, kuti basi chichi ndi changa. Ayi, za eklesia za Mulungu nzosiyana-siyana. Kudalitu Petro adasiyira anzake, kudali mapapa osiyana-siyana. Lero tukamba zoti pala Papa Francis sikuti sononso adzakhalamo yayi, adzasiyira choncho. Kudala acheya mphakati, kudala abambofumu enake, kudala abishopu enake. Za Mulungu ngakhale za dziko kumene nzosiyana. Bile tukaunda adayimba, inu zidyani mawa mutefuna, poti zatsala ndi zaka zochepa, mwayiwalira zosiyana, tidzaona. Zinthu zinzosiyana. So Paulo adadziwa kuti zinthu zinzosiyana-siyana. Ndavinako ena avineko. Ndi ena timagwiritsitsa ufumu, ena timagwiritsitsa ndale, ena timagwiritsitsa ubambo ufumu, ena timagwiritsitsa zimene Mulungu adatisungiza. Lero tilipo mawa palibe. Sija imatikumbutsa nyimbo imeneyi. Lero tilipo pa dziko pano, mayo ine mawaifa. Inde sitidzakhala amuyaya. Paulo akutiphunzitsa we should mentor others. Mphakati kuti uziyenda ndife acheya kumatenga kwa chinyamata nthawi zina mwadala atsogolere zokambirana za mphakati. Ife amene tili pa parish council kanda acheya kumauza kwa vice nthawi zina kuabweretsa even a treasure tatsogolera nkonelero zokambirana za parish council. Zimathandiza kuti padzakhala danga pena pake pasadzaoneke gap. The mission entrusted to us is a shared mission. That's what Paul is teaching us. Nchifukwa chake Eunice ndi Alois anamphunzitsa Timoteo uja kuti akhale ndi chikhulupiriro. We must make sure that the generation after ours should be an improved version. Sizongowaphunzitsa anthu ajayi koma kuwaphunzitsa mwaubwino. Ngati ine ndinalekeza standard 8, generation ina yake dzalekezeko form 4. Generation ina ngati inalekeza form 4, ena aka akakhaleko ndi first degree, ena ake ngati ali ndi first degree, ena aka akafikeko pena pake. Let us try to have an improved version of our generation. Mwa Timoteyo tikuphunzira kuti ntchito ya Ambuye simangana zaka. Anayamba kugwira ntchito monga ndanenera, anamtuma ku Ephesus akanali wachinyamata. Nchifukwa yake pena pake amamulangiza kuti anthu asakuderere popeza kuti ndi wachinyamata. Ngakhalenso ndi odwala-dwala. Tende verse imene anthu tidalowezako ndi yokhayo. Ngakhalenso ndi wachinyamata, poyamba anthu asakuderere chifukwa kuti ndi wachinyamata. Kachiwiri iweyo Timoteyo ndi odwala-dwala, mmimba mmakuvuta, usamangomwa madzi okha, uzimwakonso wine. Ndi anthu dangogwira verse imene. But the point is, ntchito ya Mulungu simangana zaka. Ntchito ya Mulungu simangana state ya munthu mmene olili. Timoteyo anali wachichepere, anali wovutika ka madwala masazi kandi chani, koma Mulungu adampatsa ntchito ndipo adagwira ntchito ndi mtima wonse. Achinyamata, don't wait kuti yayi idzakwana nthawi tidzambotumikira. Nthawi palibiretu nthawi. Aliyense amene akumva uthenga nthawi palibiretu. Here and now let us serve the Lord. Mwa Tito monga ndanenera tikuonamo kuti Mulungu ena aliyense Mulungu adampatsa ntchito yake. Ena adatipatsa mwina timaona ngati ntchito zophwekerapo, koma ngakhale zimaoneka ngati zophwekerapo ndi zovuta potengera ndi mmene Mulungu afuna tidziperekere. Timoteyo amalandira ntchito zokhoma zokhazokha. Anthu akangana akuntumiza, anthu akhapana akuntumiza, kwabwera chiphunzitso chabodza pita. Some of us, God created us to be men and women of tougher missions. Ena Mulungu adangotilenga kuti tidzakhale chitsanzo chakupirira nthawi ya mavuto, tidzakhale chitsanzo cha chikhulupiriro nthawi ya matenda, tidzakhale oonetsa anthu kuti nzotheka kusekerera ngakhale ndili pakati pa ululu. Potsirizira mwa awiri amenewa akutionetsa kuti kutumikira Ambuye kumabweretsa chimwemwe chachikulu, komanso kutumikira Ambuye kumabweretsa zokhoma zake. In whatever circumstance we find ourselves, tisasiye kumtumikiraye. Nyimbo yake ikhale yomwe ija yapo banda. Timoteo, Titus adakumana ndi zambiri zabwino, adakumananso ndi betrayals, adakumananso ndi suffering, adakumananso ndi kufoka. Sanabwerere mbuyo, anatumikira Ambuye. Achinyamata
ansembe anzanga, asisteri, akhristu ndi ena tonse tikumbukire mawu a nyimbo ya pobanda. Achimwene mufuna kutumikira Mulungu ngati wansembe, achemwali mufuna kutumikira Mulungu ngati asista, kutumikira Ambuye sikovuta, kutumikira Ambuye ndikovuta, chachikulu kulimba mtima basi. Timoteo ndi Tito atipempherere tisabwerere m'mbuyo. Mulungu ali nafe, adzatiteteza, chifukwa lero watiuza zinthu nzambiri antchito akadachepa. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Thank you.